Malulele family and friends, I just want to say thank you, Lete, for nominating us. I know it's a bit late, but we'll be singing here also, so hopefully you all enjoy it. From the whole Boy family. Vai wini tai ofa Asionga o kune tafe I he loto o e anga Ala se Vai kawake ofa Ki Isileli I he nau utu a e vai monau a Ukai monau tangikia Lake oana a Tukua a huiki ho Tua kene whakamoi Autolume I he nima Oe Filisipiasi Vai wini tai ofa Asiama kune tafe I he loto o e anga Ala si Vai kawake ofa Ki Isileli I he nau utu a e vai monau a Ukai monau tangikia Lake oana a Tukua a huiki ho Tua kene whakamoi Autolume I he nima Oe Filisitia Ane whailewa Samiuela ai whanoki Isileli Tuku angea Osite oina I o tuakeka Mouta foki ki a siho O maua koe malohi o toa pe Ane whailewa Samiuela ai whailau ki a siho Ole atu e Samiu e hoi whailau Pe ane whailewa Samiuela ai whanoki Isileli Tuku angea Osite oina I o tuakeka Mouta foki ki a siho O maua koe malohi o toa pe Ane whailewa Samiuela ai whailau ki a siho Ole atu e Samiu e hoi whailau Hili ai kuna o Filisitia E Isileli na whakataha Ki e koloko misipa o whakatu Ai waka whakamanatu Sebi pea mamisipa o na uihana Ingako e pelisa kohalo Ingako e peku o toka ni ikina taru e Sihaga o ukire Honi Hilia e tauna e whai E sisu pe ambo hononga I whiri E anau whakata I ka le vare ua I he
Whanitani nā e pā, me ono maka, kasi laiwi ni tāna e tawhere, maka ke whaipe o ta e ngata. Ia e mana e whai, e sisu pe a mohono mai whiri, e anau whakata i ka rewa e tua i Jesu, makai e maha, i mama mani. Ia ko e kolose, maka whakamanato, ki ere tō kore ke whaipe o ta e ngata. Whanitani nā e pā, me ono maka, kasi laiwi ni tāna e tawhere, maka ke whaipe o ta e ngata. O whalahi atu, malo au pito mo